Kalisiti owaabaire ari omushomesa wa purayimare kandi omutendekye nikigambwa ngu aha biro 17 okwezi kwa kabiri omwaka ogu, nyekiro akateererwa esimu abantu abu yaabaire atarikumanya abaabaire nibenda obuyambi kububaheereza kandi bwanyima y'okushora akaitwa. Abarikujunaanwa aba barimu Agaba Valentino, omulooya kandi orikuruga omuri Butare Cell omu Katojo Town Council omuri Ibanda District hamwe na Enock Mugabe kandi bombi abarikuruga Nyakarembe. Kandi we State Prosecutor Hellen Nambi ashabire kooti okwongyezayo omushango ogu ekiraheereze Pooriisi okwongyera aha kucondooza. Inquiries in this matter are still incomplete. Wa mucamanza kucondooza muri rubanja We pray for a mention date. Ningusaba ogundi munsi. Omuramuzi omukuru His Worship Komakech nawe bwanyima y'okuhurira okushaba oku, ayongyeizeyo omushango ogu okuhitsya ebiro ikumi okwezi kwa kana 2024 obu arikugira ngu eki nikiza kuyamba abantu okutaho okucondooza okukurengire then bwanyima omushango abone kugwohereza omu kooti enkuru eya Kabale. Kandi we Neresensiyo Bigiromuhangi, mukuru wa Kifa naagira ngu omurumuna akaitwa bwanyima y'okuteekateekwaho kuba yaabaire aine omukono muhango aha ndagaano z'eitaka rimwe omu kicweka ekyo. Ogu yaayongyera yaagira ngu baakiita bakaba baine ekigyendererwa ahabw'okugira ngu bakamanya ngu omugyenzi niwe yaabaire ari omuhandiiki w'endagaano ey'eitaka eyaabaire eherize kukorwa. According to the eyewitnesses, Sunday Callist was murdered because he was an author in some agreements of Bushuhuko Generals who was who is the wife of late Baliburuhe Venancio. So he developed grudges with the suspects and they ended up murdering him. So he was murdered because he was a witness, especially in making some agreements when the, the when Bushuhuko was selling the land which the husband left. Kandi bo abanyabuzaare ba Valentino Agaba, omwe omu bakwatsirwe, bashabire pooriisi kwongyera kucondooza ngu kandi ereebe ngu yaakwata n'abo abarikugyezaho kwenda ngu omunyabuzaare waabo akomwe ahabw'okuba nibabaasa kuba baine eki barikumanya aha kwitwa. Arashaba koti ngu nabo bene mawe abari gurupu ya maama abo bojo babiri turashaba gavumenti nabo babe bateire omwe mu kyome nabo bamanze bacondooza okwe kufa kwogwe musheija. Niiwe tutandika n'amaziina gaawe. Aba itwe twena titwashomire, ogwo ogwe niwe yashomire bambe muzeeyi akaba arenda omuntu oshomire.